Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Arkadaşlar bugün slime'larım var. Evet, göstereyim şöyle. Şöyle slime. Evet arkadaşlar. Bu slime'ı karıştıracağız. Evet arkadaşlar, nasıl bir şekil olacak? Neyse arkadaşlar, 2 dakika bekleyin, geliyor. Evet arkadaşlar, geldim. Slime karıştırdım. Arkadaşlar nasıl bir şekil oldu ya. Evet arkadaşlar. Nasıl bir şey? Belimde kamera, belimde. Arkadaşlar çok büyük bir slime. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle koyalım kamerayı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi slime. Evet arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz. Slime büyük oldu. Arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, videoyu böyle bir şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.